Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau zinghkri pinra kaw nna, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 12, 13 kaw rawng ai mungga kaw mahta nhtawm e, sagu langai mi pyi dam mat na n ra ai, ngu ai mungga ga baw hte anhte wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Nanhte kaning ngu myit ta mu ta? Masha langai ngai sagu 100 lu nna, dai hta na langai mi dam mat yang, dai 99 hpe bum lang hkan e shi tawn da nhtawm, dam mat ai hpe sa tam ga ai n rai ni? Dai hpe mu hkrup jang, n dam ai sagu 99 a matu kabu gara ai hta, dai langai sha a matu grau nna kabu gara nga ai, ngai teng teng nanhte hpe tsun made ai. Ya ndai mungga hta Yesu a ga shadawn langai mi hpe mu lu na re. Rai ngut, ndai ga shadawn gaw hpa baw hpe madung tawn nna sharin ya nga ai kun, ngu ai hpe myit dum na matu re. Hpa majaw nga yang, ndai mungga kaw nan Yesu ga san san ai, nanhte kaning ngu myit da mu ta, ngu ai hte hpang ai. Rai ngut, ya ndai kaw gaw Yesu Hkristu tsun ai, sagu 100 lu ai wa, sagu langai mat mat ai. Dai majaw, 99 hpe e, htaw bum lang ga kaw na tawn kau da nna, sagu langai mi hpe tam ai. Rai ngut, langai mi hte 99, 99 hpe bum lang kaw gaw tawn da ngu gaw, hpa baw hpe tsun mayu ta? Hpa baw majaw dai 99 ting hpe dai hku tawn kau da ta? Ndai gaw kam ging ai majaw tawn da mung mai byin ai. Maga mi hta gaw, shim lum ai shara matse labye n nga majaw tawn da mung mai byin ai. Dai majaw, ndai lam gaw ngu saga, rai jang, ndai dam mat ai sagu langai mi hpe tam ai. Mu la sai. Mu la shaloi mung, ndai sagu 99 a matu, n dam ai 99 a matu, grai shi kabu ai. Tim dai hta grau kabu gaw, dam mat nna bai mu la ai sagu langai mi a matu, grau na kabu ai, ngu hpe, ya ndai mungga gaw mu lu. Ya ndai hte bung ai ga shadawn law law nga hpe mung, anhte mu lu na re. Rai jang, hpa majaw ndai zawn re ga shadawn law law hpe lang nna sharin shaga a ta? Dai sagu langai mi zawn rai nna, dam mat na hpe n ra ai majaw re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw mung, ya ndai Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 18 ting kaw ai hti yu shaloi, kabu gara mai lam a npawt hte seng ai lam hpe shi dai gaw tsun ai. Hpunau shada da shut hpyit ai hte mara dat hkat ai lam ni nga ra lam hpe ndai gaw tsun ai. Matsan dum myit shada da a lapran e tawn da ra lam ni hpe sharin ya lam mu lu ai. Bai nna ndai gaw anhte a lak mi hku nna Madu Yesu Hkristu shi tsun ai, shi a galaw dat ai lamik kumla hte seng ai sharin la hpa langai mi nga. Dai gaw hpa baw ta nga, Mahte daw kaba 14, kaji 46, 33 kaw na 21 du hkra hti yang e grau kaja, grau chye na loi na re. Ya ndai gaw gaw, shi a hpang hkan ai wunawng wuwa, sagu hpung masha ni ngu ga, marai 5000 hpe lusha daw jaw ai hte seng ai lam re. Rai ngut, ya ndai lam hte seng nna, tsun ai kaw e ga lami lawm ai ni gaw, Madu Yesu Hkristu ning rai nna law la ai ni gaw, mu hkrup ai machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ai, sha hpa mari la nna, jaw sha na matu sape ni hpe matsun ai. Hpa majaw lauban ni, sutdu ni hpe n matsun ai ta? Ndai mung myit yu hpa langai mi re. Rai nna, Madu Yesu Hkristu gaw, kawsi hpang gara hkrum hkra nga ai, yak hkak nga ai ni hpe majoi gawt shabawn kau ai wa n re ai, hpang gara hkrum na tsang ai sagu ni hpe, tam sha hkawm nna, dam mat na hpe tsang ai. Dai majaw shanhte hpe jaw sha na matu tsun ai lam re ngu hpe mu lu ai. Ya ndai lam ni hpe yu ai shaloi, Yesu a ga shadawn ni law law hpe madun nna tsun ai lam gaw, sagu langai mi hpe pyi naw gaw, dam mat na, hten za mat na, kawsi hpang gara hkrum na, tsinyam tsindam kata kaw lup mat na hpe n ra ai, yawng hpe shim lum lam hpring hpring tsup tsup hte nga shangun mayu majaw re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 21, 16, 17 hta yu ga, Petru hpe, shi a sagu ni hpe bau na, atsawm sha rem ya na, bau maka na matu ap da ai, ngu gaw dai re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte hpe Yesu ap da lit gaw, Petru a ntsa e, sagu ni hpe sin na, rem na, bau na, rem na, bau na matu re, langai mi pyi lam n dam mat hkra, sagu ni hpe bau rem na matu, lit dai ni anhte hpe ap da re. Dai majaw anhte mung, Madu Yesu Hkristu sagu langai mi hpe pyi dam mat na n ra ai zawn, anhte mung langai mi pyi n dam mat hkra, sin let, bau rem bau let, hkum tsup wa ga, ngu ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Mi ai hkang hkin kau de dun let woi sa, salili sawm ai udat shara de sa, sagu rem wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Yubak lu ai ni a jinghku tai ya, hten za masai salum hpe shi nan si ya, sagu rem wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta sagu rem masu ni hpring chyat wa, shan hpe sha na, sau hpe shaw da, n rawt n ra du hkra kawa, sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring chyat sai, sagu rem wa.